Munyengo ya kung'alula kapena kuti ng'alulization ndi nyengo imene ine ndizalankhule ndipo ndizalankhula mopanda mantha, ndizang'alula ndipo sindingaope wina aliyense, chifukwa ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndingachite mantha, ndiye kuti inu Amalawi amene mmandisatira muzachita mantha. Dziko ili ndi lathu, dziko ili sila chakwera, dziko ili sila Michael Ousi, dziko ili ndi la ife Amalawi. Ndipo mavuto amene akuoneka muno Malawi amene akuakhuza kwambiri ndi ifeyo, amene tikukumana ndi mikwingwirima ndi ifeyo Amalawi. Zaonekeratu kuti atsogoleri athu alibe chidwi, atsogoleri athu alibe nzeru, alibe mapulani okuti ndikuchita bailout Amalawi amene akuvutika siku ndi siku. Ndaonera pa ndalama zimene akuseweresa aboma akuseweresa ndalama, ndipo ine sindimaziwa konse kuti muno Malawi muli ndalama zambiri. Ndaonera kuja ku Balaka kumene boma lachita celebrate 100 billion. 100 billion ya abale anga unati ukhale nayo ndi ndalama yoopsa kwambiri. Koma kumadabwa kuti kodi dziko lomwe lija limapemphesa lija lilinso ndi 100 billion. Komanso over that, chifukwa 100 billion ija akunena kuti ndi imene apereka kwa Amalawi ngongole. Koma kumukauona mwambo umene uja wa ku Balaka yapambanapo pa 100 billion. Nanga zimene abakale chifukwa tu mzimu umene uli mu MCP ndi wokuba, anthu ake ndi wokuba. Inutu Amalawi mukuyenera mudziwe kunena kuti chipani china chilichonse chili ndi history komanso chili ndi mzimu wache. Mukalowera ku chipani cha UDF mupeza kuti chinali ndi mzimu wache. Nthawi imeneyo ya Bakiri Muluzi akamatchedwa kuti kuchitekete bambo, panali chifukwa chimene anthu amamutchulira Bakiri Muluzi kuti kuchitekete mamuna bambo. Anthu anali akupanga mabizinesi okondwa, anthu kumapanga mabizinesi ama minibus, mataxi, anthu ndikumalemera, anthu kumamanga nyumba zawo. Nthawi imeneyo mzimu wa UDF kuzalowa mzimu wa chipani cha DPP, anthu ndiye kumachita kudya, kumachita kutupikana anthu tukumalemera, kumapita kunja kumapanga mabizinesi yawo. Nthawi imeneyo mzimu kuzalowa amayi Joyce Banda. Nzimayi ndiye anayesesa uyo mayi uyo mbali yache mzimu, zinthu kumayenda bwino. Kuzalowaso kawiri DPP, anthu kuzapitirirabe. Ndi kuzalowa izi sopano ndi mzimu wa Gadamatu. Mzimu wa Matenje. Mzimu wa Chiwanga. Mwanza bambo. Chipani china chilichonse chili ndi mzimu wache, ndipo ndi mistake yayikulu kumapitirira kapena kumakhalabe ndi chidwi chosankha chipanicho mukuziwa kuti mzimu wache ndi wachabechabe. Choncho Amalawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndi mmene ndaonera kulibeko chabwino chimene tingachiyembekezere kuchokera ku MCP. Izi ndikulankhula ndine Boni Kalindo, ndikufuna mundichite court kwaona apolisi uniform zawo akumachita kumakasokesa kwa terala ndikuwagogodera zikizaki. Ncholinga kuti samaoneke kuti yang'ambika. Uniform kumaoneka Z, kumaoneka M. Sapato khayo kuiona inuyo mwana kulira kukomoka ili sapato ya wapolisi. Koma kuyang'ana maboma ambuyomo UDF, DPP, nthawi ya PP, kumamva kuti apolisi akumva kukoma. Inafikapo apolisi akamayenda pansewu akumayenda ni mateke aways. Kumadya mene momonyama akudikirira president iyo. Koma simanyaka alerowa. Apa zaonekeratu kunena kuti awangobwerera kuba basi. Kufuso nkumafusa nkumati. Kodi ndi mmene zinthu zadulira muno Malawi. Mmene akuzunzikira anthu ogwira ntchito za boma. Mmene akuzunzikira makampani osiyana-siyana.
ndi mmene zinthu zilili. Kodi inu simukanatenga ndalama zimene mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani yopanga mafuta? Simungatenge ndalama mukuseweresazi kukasiya ku kampani yopanga sopo? Simungatenge ndalama mukuseweresazi ndikukasiya ku kampani imene imapanga fetereza? Simungatenge ndalama zimene mukuseweresazi mabiliyonitu ndikukasiya ku zinthu zimene zili zopangidwa makampani amene amapanga ma basic needs? Chifukwa tu Bakiri ujayo mwina anthu simmamuziwa. Bakiri tu anali president wa timing. Amati akaona zinthu zikadula amayitana kampani ngati ya Irovo ija ndikuyipasa ndalama ndi cholinga kuti isise zinthu zace. Koma inuyo mwagundika kumanamiza anthu kuti alesi azipanga business. Ndizoona zokuti inuyo Michael Owusi ha vice president anthu angamapange business wina aliyese muno Malawi? A president achakwera aliyese Malawi muno angamapange business? Kodi tu ndalama zitu mungoperekazi sikuti anthu akupangira business dia, koma anthu akungodya. Malawi tu si opempha, Malawi si anthu opempha. Andi ndalamazo mukafuna kupereka mukupereka kukasiya kwa azibale anu, kudowa, kusalima. Ndiponso mwina asalima otingo alakwira, ankhotakota otingo alakwira. Ngati sukhala iweyo wa MCP uziwe kuti sungalandire ngongoleyo. Ndiye inu mukanakhala anzeru, mukanatenga ndalama zimene mukuseweresa zimene muti muzazilire mawa. Chifukwa tu ndalama ndi njira wakhoswe, izafikapo nthawi iniyo maminista alero mutatuwa mbu mukunyamula makala kuchokera nawo ndikudeza kuyenda nawo panjinga ulonkhuni. Anthu kumanena kuti awoto anali tu a minister a local government, awoto anali a minister a finance. Mutatuwa kutuwa, mukutuwa lero muli ndi ndalama kale kutapitirizika kutuwako. Inu asogoleri athu nzeru mulibe. Mukanakhala ndi nzeru mukanapanga zotheka kuti Amalawi azimva kukoma. Bweze pana mutatenga ndalama zimenezozo ndikukayika makampani khaya ku Irovo kuti sugar asike, Nima asike, Kandulo asike, Machesi asike, ufa usike, chimanga chisike. Mukanaona anthu akukuyimbirani nthungululu. Koma iniyo mukutenga ndalama mabilions ndikumakagawa. Kumakagawa kwa anthu osaziwika, ongoziwika pa pepala. Ndikumanamiza ziko kuti mukugawa ndalama za ngongole. Kodi ziko linolo aliyese angamatenge ngongole kumapangira business? Lero mwasavuka mungo gawa ndalama pena palipose koma ziko losauka. Amalawi nthawi inoyo ndionena kuti musegule maso anu. Usogoleri uwu ndi usogoleri ovunda kwambiri. Ndipo boma iliri si boma lokuti ndikulikhulupirira. Anthu akuzunzika muno koopsa. Akanakhala ena madolo bweze man akuonesesa kuti china chilichonse chili in place. Koma anthu awasana bwere ndi mtima okuti asogolere Amalawi. President uyu ndi the worst president in the world. Tikwenera tinene pano mopanda mantha. Anthu akuzunzika ngakhale ulo makampani amene ali aboma. Tiitenge mwachisanzo Malawi Housing. Malawi Housing pakali panopa is struggling a lot. Inasiya nyumba zache ku maofesi yake omanga okha ku Blantyre ndikupita ku Lilongwe. Ndipo anthu akumene akuzunzika akamapita ku field akumatenga 1.5. Ndipo ngongole ndi nkhani kumachita kuatapira aku Malawi Housing salary. Anditu zimene akuyenderatu mwina ndi za 2018 itu. Policy imene akuyendera ya 2018 kapena ya 2021 pomwe anzawo ali ndi mapolicy masalaries okhuta bwino. Malawi Housing siku lina muzakamva kunena kuti yagwidwa ndi masherifi musazadabwe. Kumene koko anthu akungokhala pa office ku Blantyre nakayendera ineyo. Napita ku office ya Malawi Housing ku Blantyre kuona kumadabwa kuti Malawi Housing ija ndi yomweyi. Anthu akumaweruka 10 koloko. Ikafika siku lina mwina olo lachisanu osabwera chifukwa cha usogoleri wovunda. Panopa tikunena pano Malawi Housing ikufuna ati imangeso office ina ku Lilongwe ku area 20. Pafupi ndikukwauja ni chaku parliament kwa kunali chipira cha Kamuzuko. Ndipo mwambo umene ulipo mande likubwerali. Atafuna amange maofesi ndiye atenga 60 hectares of land. Kuti kuyipasa kampani ya ku China kuti iyo iwamangire office. Ikawamangira office kampani iyo apase land.
ndikufuna ndikuwuzeni usogoleri wopusa umene ukwambiri chifukwa dziko linolo likuzaza slowly ndi ma Chinese kumene kukubwera ku ana athu sadzapezamo china chilichonse m'Malawi muno. So kairo nthawi inanso ku area 49 iko a Malawi Housing omwewo anayitenga kampani yomweyo Henan and Gorge ndikuyipasanso malo kuti amange nyumba zokuti azipangisamo renti, koma azungu otu kapena ma Chinese wo anachenjerera ndikuwapasa nyumba 4 zokha out of nyumba 100 chakuti boma la Malawi linalandira nyumba 4 zokha. Komanso kumene kukumamveka kuti anthu ena aboma amakasusako leronso ndi apa mukupereka 60 hectares, si hectares tu, 60 hectares of land kupereka ku kampani yakunja. Chikhalire nicho ifeyo sitingapite olo pa South Africa olo pa Zambia olo kwawo kwa iwo ndikukatengako malo, koma ziko lino ndilophweka kwambiri, ziko limene likungozuza anthu ake. Anthu aku Malawi Housing akuzunzika kopsa. Yasandukano Malawi Housing ijayo ya personal ya munthu ni munthu osakhala chinthu cha kampani ya boma. Kampani imene inakhazikisidwa ndi cholinga kuti izimanga nyumba, ndi cholinga kuti anthu amene akugwira ntchito mboma kapena mmakampani azipanga lendi pa mitengo yabwino. Lero yasanduka somano nyumba ya kapena office ya ma MP, ma ministers akumapita kumene kuja ndikumakatenga kashi. Kumandi yetu kungoyenda ulendo oza onera njwera 4 ati anagula machini opangira njwera kuendera kukwangoendera njwera 4 ndi ziseko basi tu mamiliyoni kumene koko kumapasa kashi kunena kuti iya musatipase ife mabanki anthu adabwa kuti ndalama zizi kuchokera kuti. Ziko la Malawi, ziko la anthu okuba okha palibe chimene chikuyenda. Choncho ine ndikufuna ndinene pano kuti ndi mmene zinthu zililimu kuli bwino mademo awawa apa 31 amene akupanga ma concerned citizens, union ya ma concerned citizens, anthu muzatuluke. Komanso kuli mademo ena a business ali ni mademo kunzuzu ku MRA, ku Lilongwe MRA, ku Blantyre MRA, Mangochi MRA, Zomba MRA. A business ose lachina ili kubwera ali akupita kumeneko osafoka iyayi, osaopa wina aliyense chifukwa anthu awawa sali rede kuti alamulire ziko lino. Ukayang'ana anthu amene akufuna ndalama zawo za kuchokera ku industrial court ndi anthu ochuluka kwambiri akuzunzika. Ena atenga 10 years kuti akapeze chilungamo industrial court imene. Ukayang'ana anthu amene akufuna compensation akungoenda kumangoenda ena kumangomwalira. Ukayang'ana anthu amene ali ndi ma pension kuchokera 2021 pakana lero boma sili kupereka ndalama. Ukayang'ana anthu ena amene amafuna pension yawo izipita ngati ku Old Mutual palibe boma sili kupereka, makampani sakupereka ndalama ngati ku Malawi Housing akuchita kudula koma ndalama zosizi kupita kwina kulikonse sakuchita remit. Muziwe kuti boma limene lindilovunda, boma ilili silili rede kuti lithandize amalawi amene akuzunzika, kuwayang'ana mavenda amene akuzunzikira, kuwayang'ana ana asukulu, china chilichonse palibe chimene chikuyenda. Ma pensioners ndi agalu eni koma yeti you are calling yourself a government. Amalawi osapusa osapanga mantha ndi wina aliyense. Ndikufuna ndikulimbikiseni ine ngati president wanu, mukamva kuti mademo aliko tulukani mwa unyinji osaopa iyayi. Ngati kuli boma limene linalowera mademo ndi limene lili, ndiye ngati linalowera mademo lichokaso ni mademo. Kaya mutulusa mfuti ifeso mfutizo tizisatira mfuti ife imafikapo nthawi imene munthu siuopaso mfuti iyayi. Ndikutha kuona chipani cha UTM chikutha posachedwa, ndipo ndikuona atsogoleri ena ajera amene sopano ayamba kutuluka mu UTM, ena ayamba kubweza magalimoto, ena ayamba kulemba makalata a propaganda kunena kuti atuluka. Chikhalireni cho iwo anatuluka kale mu UTM mo, chikhalireni cho iwo anabwera ndi anali plant. Tinauza amalemu ife nthawi ina kuti munthu uyu ndi plant ya MCP wabwera kuti azizayang'ana za ukazitape, koma bwana sana ndimvere. Lero tikamaona anthu ena akumalemba makalata kuti asiya magalimoto,
atitu nkhani yake ndi yawo uminister. A UTM alonjezedwa kuti ena akhala ma ministers ndipo ena azipasidwa ma 20 biliyoni kuti azipanga ma business. A UTM mukanapanga msanga msonkhano wanu ndipo mupite ku convention chifukwa anthu ena amene mukugwira nawo ntchito si anu, muzathamanga ndi kumapangisa misonkhano ngumaona ngati zonse zili bwino, koma anthu ena wali anyenga. Anthu amene onse amene ali kumeneko si onse amene ali a UTM. Aena aja amangokhalirako Saulo Chilima kumamunamiza, koma eni a genuine muwaona mukapita ku convention. Musamale kwambiri a UTM. Panopa ma governors, ma governess, ma youth directors akugudwa ndi MCP. Musamalire kwambiri, samalirani a UTM. Ndipo mukamapanga misonkhano yanu khwimisani chitetezo chifukwa woyipayo akusikira konko kunzuzuko. Boni Kalindo chimwana chimene chimangoyima pachilungamo opsa kwambiri. From Jezavira GTM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.